Mahiling po nito sa likod ang sarong sadit na groto na tigtugdok sa gilid kang tinampo, hindi po sa highway sa Pacol. Significant po siya dahil po ining porsyon na ni dakol na po nagbuhis ning buhay di sa lugar na ini. At sa matter of fact, ang sa ko pong kaklase sa elementary, igdi po na aksidente, igdi po nagbuhis ning buhay. Ang sa kuya pong barkadang trainer kang Bureau of Fire Protection, igdi man po nagbuhis ning buhay sa porsyon na ni kang tinampo kang highway sa Pacol. As in, dakol na pong iba. Dahil na po mabilang sa duwang muruta ang naaksidente po igdi sa lugar na ini. May relasyon po ni sa worldwide observance kang accidents. No? Tangarig pong i-inculcate sa publiko ang kultura ning pagprebentar ning aksidente. As in, mag-obserba kan tamang mga regulasyones kang mga ahensya kang gobyerno, lalo na po sa safe driving. Last year po may mga activities kita. Ngunyan po, because of the pandemic and mga restrictions sa movement kan mga tao, kaya po naging tone down si mga activities. Pero dahil po yan nagdi-diminish kan si quality kan as in enthusiasm kan lamang sa tuya na ipagiromdom ang importansya sa paglikay, tangarig pong makasalbar kita sa anuman na problema pagyaon kita sa tinampo kaya ngunya pong aldaw pong dako na pong kaugmahan ko na hagadon ko po ang presensya di kita panahon kan sa kuya pong kaibanan sa City Hall. Si Mr. Jaime Boboy Halcon ini po na-imbwelto sa sarong aksidente and naka-recover. Yahapot ko po sa iya, si Tabi Boy, si naging realization mo after na ma-figure ka sa sarong devastating na aksidente na si kaibanan mo nga ni nagbuwis ting buhay niya. Inot sa Bustabi Konsehal, nagpapasalamat kita sa kagurangnan sa tinanang kita ng pangadawang buhay. Dahil malingawan ang aksidente, natural sa tuya na nagdadrive ng mga bihikulo na magkaigwan ng mga minor na aksidente. Alagad itong aksidenteng na imbeltuhan ta medyo malain dahil nga sa sinabi mo na may buhay na nadanyaran. Asin ang sa sakuya man po, muntiknahan po kitang maputulan ng bitis. Na-realize ko po na what if nadagusan kita, paano ang pamilya? Paano ang magiging sitwasyon ka sa tuwing pamilya, kan sa kuwing pamilya, na mayong masuporta hanggang sila sa pagdakula kan mga aki. Mas maray siguro na kitang mga nagbibihikulo, nagmumotorsiklo, maging disiplinado. Isa-isip ta po ang mga batas trapiko. Sa parte po kan mga nagmumotorsiklo, magsulot permi ng helmet. Ang helmet po dahil paggamiton sa siko para sa payo. Dahil po kita magmotor kung kita po grabe ang kaburatan. Kasi po ang kausa po kan sa muyang pagka-aksidente dahil po sa kami parehas burat. Hali sa sarong okasyon, pupuli na, nakasabat kita ng aksidente dyan sa Pacol, nagdanyar buhay, kaya makulog sa partitana, may nawawarang, lalo amigo ta na nawawara sa kinaban. Ano po ang masasabi mo, as in, ano po ang appeal mo naman sa mga agencies na kang gobyerno na nagkatarabang tangarig na itaas ang level kang awareness sa mga paglikay kan mga arog kani? Ano ang apilar mo sa inyo? Siguro sa mga ahensya na manunugod po dito sa pagmamanihan ng mga pagdadrive ng mga bihikulo, ayuson po ang proseso kung pagtataon ng lisensya. Kasi sa paghiling ko po, sa panahon, mga panahon, makasakay lang sa motorsiklo, makasakay lang sa auto, pwede na makuha ang lisensya. Ngunyan na nababaritahan ta na pig-upgrade kang mga ahensya na ni ang sign ng mga kinigibong trabaho para mapakaray po ang sitwasyon kan mga mga motorista dito sa Pilipinas. Last na lang po, Sir Boy, ang sa imong mensahe sa mga kababayan ta, sa mga jóvenes, si mga magurang, paggabay, tangarig pong maiwasan nini pedestrians and motorists alike. Sir Boy. Sa kapwa ko po, motorista, inuton ta pong gibuhon
sundon ta po ang batas trapiko. Pangadua po, pag nakainom, dahil na magbihikulo, dahil na magmotorsiklo, dahil na mag-drive. Man po sa mga magurang, pag ansa indo po mga aki minor de edad, dahil ta na po paggamito ng bihikulo. Tasaro ta sa ang mga aksidente. Ito po mayong knowledge kung paano pagmamaniho, kung ano ang batas trapiko. Pangatulo po, magkaigo po kitang disiplina. Dahil po bako lang po kita ang nagagamit kang tinampo. Halos gabos po nagagamit tinampo, igwa kitang pedestrian. Nasaan nakita po na nagbibihikulo, isipon ta na dahil nakita makadanyar ng buhay dahil sa satuyang kapabayaan. Tandaan ta po na sa paghali ta po sa satuyang harong matrabaho kita o may mga importante kitang kalakawan, igwa po kitang mahal sa buhay na naghahalat na makabalik kitang buhay. Salamat tabi Sir Boy, magayon pong mensahe niya sa World Remembrance kan si mga involved sa mga traffic accidents. Salamat tabi Sir. Kaya ba po ko niya si Jordan Clarinal, dahil pa lang po nahaloy na involved sa aksidente. Jordan, kumusta ka na ko niyan? Ayos man po, may dikit pang taratang lady di sa sinabi mo po sa kukan doktor na mamati kumanda po yung taratang lay. Maida po kung sarong posisyon na igda, talagang magios na magios. Ano nangyari ka to? Hali po ako sa ang kulon ko, garo bilar po. Kasi katong pauruli na kami, di ko po biglang lang baba po si truck. Sino daw, na budal. Garo laugon siyang maray or ako ang nakasunda. Kula kaya pong truck eh. Ang dara mo, motorsiklo? Motor man lang. Motorsiklo ka. Okay. Nagiramdaman ko na lang po pag mata ko, nasa BMC na ko. Tapos di ko na po magkatarandaan si Ibata. Ngunyan, after katong aksidente ito, ano ang namati mo na lalo na sa pamilya mo na naka-encounter ka ning siring? Po garo kala ko, katapusan ko na po. Pasalamat sa Diyos na di man po na maray. Kadakli Jordan kan mga nagmumortor kay ngunyan minsan ang helmet nasa siko. Yep. Imbis na gamiton tama. Ano ang advice mo sa inda? Ano ang paggagamit ng helmet? Advice ko lang po sa inda, bako po sa siko ang helmet, sa payo. Pero dapat po ito yung full face na helmet para ako itong nagamit ko, approve talaga pong maray ang full face na helmet. Tading maray na si payo ko na tabangan ta. Palitong-litong ko, nagtangko-tangko, silmit ang bako ang payo ko. Okay. So salamat tabi Opo. Jordan, salamat Opo. sa panahon na ni kaibanan mo si Sir Joey, si Tropa Nindo, so mga tugang hindi po na sinabi nga ni Jordan, importante personal sa pamilya, komunidad. So pag-observe, disiplina. So nakulang bagay po ni na ikaw po kita na kaulay na mismong na-involve to sa aksidente. In one way or another, hopefully makabukas sa isip po, lalo na duman sa mga jóvenes tango niya na medyo agresibong maray. Bako lang pagdara ng motorsiklo, kundi paggamit ng mga auto. So salamat po sa tuyo. Okay. Thank you. Sir Rene, as far as public safety, ano po ang tinatabang ko sa DPWH to ensure na itong mga measures, interventions, engineering activities na i-provide ka na public safety? Igwa po kita konserlito ng sarong unit sa PSO, nakot ng Traffic Management Center na iyo mismo ang nag-aasikaso kang gabos ng mga concerns. Pagpuon po sa traffic direction and control, so dalagan kang mga bihikulo sa daotang syudad. Abot duman sa mga pavement markings and signages. So itong traffic engineering unit ta, igwa kita ng mga ekipayos na arugman kang ekipayos ng DPWH. So itong kneading machine, paglalaag po kay mga pedestrian lane, kay mga pintura sa tinangko. Igwa din kita ng kapasidad na mag-fabricate ng mga signages. Itong mga green background, ng mga sticker, pati itong mga no parking signages. Kabali na po itong mga one-way na tinangko. Gabos po iyan, from fabrication to pavement markings, pitutuwangan kang sa tuyang opisina,
so DPWH. Although mainly, so national roads po sa DPWH, kita po nagtatabang doon sa mga city roads, digdi sa may mga areas sa mga barangay. Ini bako sa ng proactive measures, kundi safety measures na din po. May mga lugar na karaskaso ng dalagan ng mga auto, dawa kurbada. So may mahihiling po kita ng signages na itong slow down, accident prone area. Nilalag na po yan sa tuyang isip. So pag ilundun ka lang sa publiko na ang pagmamaneho, permitting pambuhay, ang pagtukaw sa likod ng manibela, may kaatibat na responsibilidad. So data po iasa sa enforcers, may kaiasa na effort pakitan ka po. Sa lahat na mismo, so disiplina, so konsiderasyon sa kapwa ta nagagamit ng tinampo, sa kapwa ta mga driver, pero minsan na may pagrespeto sa paggalang. So yan po ang pinaka-importante. Salamat po, mga tugan, si Mr. Ray Kumba, ang Department Head ng PSO. Ang gusto ko lang po ipaabot sa tuyang mga driver. Ang isang responsableng driver na inaapod niyo po ay dapat po bago po kita maglunad ng sasakyan, hinakaipuan ta pong aramon muna kung igwa po kitang lisensya. Of course, dapat aram na igwa po kitang driver's license. Apera po kayan, obligasyon din po kang sarong driver na aramon na ang imamaneho niya po na sasakyan, isa pong ay rehistrado po. As in po, may OR at CR na Philippine may daradara, kaibanan na daradara at na yaon po yan sa laog din ng sasakyan. At kung pampasahero naman po ang sa indang pigda-drive na sasakyan, dapat po may mga dokumento, yung inaapod na pong prangkisa na kaibanan po kang ORCR din po. Tapos bilang isang driver, dapat po ang disiplina po sa kalsada, pinmiyaon. As in, itong dapat, di ba, sabi nga nila, dapat yung pasensya po sa tinampo. Isang pasensya po sa kalsada, dapat piripirmi pong saro pong qualification kang sarong responsable driver po. Pag-adhere ka itong defensive driving. Yan po, sir, tama ka po. Yung defensive driving na ina-upload na. Salamat ma'am sa mga pamilya natin. Thank you din po. Ini-encourage na po ang mga nagdadalan sa ngunyan na mag-observe kita ng safe driving, takari pong maiwasan ta ang aksidente sa tuyang lugar. Ikadua po, duman mo sa mga pedestrians, mag-observe kita ng tamang traffic rules and regulations. Kasi mga traffic rules and regulations, takari pong maiwasan ta po na dakulan na aksidente na nagbubuwis ng buhay, na mayo man pong kamalay-malay, nakakadamay po sa mga aksidente. Beno mga tugang, hindi po sa sunod Kanaga, igwa pong na ipasar na pong ordinansa ang Sangguniang Panlungsod, Ordinance number 2019-099 na nagre-regulate po kang mga speed limit sa mga mayor na tinampo, lalo na po si mga nagkawaray din. Ano po, dyan po sa pa Carolina, pa San Isidro, hindi po sa Almeida Highway, yan po kita mo dyan sa Almeida Highway. And tangari pong at least makatabang-tabang sa ispersos kan na gobyerno, lalo na kan national government, na mabawasan po ang mga numero kan mga traffic accident. Pasalamatan ta po ang panago sa pag-iya kan mga ayon sa kan gobyerno, LTO, DPWH, PSO, Highway Patrol Group, as in iba pang mga nagtatarabang, tangari pong mabawasan po ang mga aksidente sa tuya pong lugar. So kulibat po ang programa pong ini nadadangog sa radyo natin 89.5, siringman sa 105.5 Idol FM, and siringman nadadalan po sa sakoyang Facebook account, ano, and sa YouTube channel. Mag-subscribe po kita, tangari po makakuha pa kita ng dagdag na mga impormasyon. Nagpapasalamat po pala nako sa tuya pong kaibanan sponsor, ano, Dids Cafe. Yan po dyan sa main road kan San Felipe, Masiram ang mga kakanon. Siriman ang sa tuya pong amigo si Engineer Miterio Boy Aman kan Enjoy Realty and Development Corporation, and an LYRR Corporation. Ano po, katabang-tabang po yan, hindi po sa programa. And iniimbitaran mo po kamo para po sa pag-testing kada pong sa toyang bike lane sa kabilugan kan na Siyudad Canaga.
By the way po, kung may mga gusto po kamong ipaabot o gustong tukaron ng mga topic, o mga suggestions, dakon po ang mga nagsasabi kung mga masunod po mga topic, ipaabot lang po yan sa Tuya, i-PM lang po sa Tuya o i-text lang sa Tuya, tangarig pong kaigwa kita ni magkakanig kong research, and maipaabot din po sa Indo ang kabilugan kang istorya. So salamat pong maray sa Indo. Mabuhay po kita. Ini po ang sa inyong lingkod si Kagawad Lito de Rosario kang Sir Kanaga. Nagmamaot po ning katuninungan, kauswagan kan sa tuya pong siyudad, kang Bicol, kan sa tuya pong nasyon. Sa paagi po kang pagiya kan sa tuya pong mga lideres nasyonal, lalo na po ni Vice President Leni Robredo. So salamat po. Maray na aldaw po sa tuya ka boss.